Играл. Сейчас они валят. Так ноги бросаешь через стол. Просто бросить. Ой! Если каждый Детей давайте по-любому. Здесь монтируйте.